Apho ndingaya. Glory. Amen. Sizosebenzisa ke iBhayibhile yesiXhosa. Ndicela neBhayibhile yesiXhosa ozondifundela, mna ndizawufunda eyesilungu. We're going to use Xhosa Bible. Isizathu kungoba sendide ndakhwazwa eMelika kwabuza uba kuzawutolikwa na. The reason is because from America they've asked me if there will be an interpreter or translation. Amen. Amen. So bathandekayo, ndiyathanda ukuqaphela okanye uku-acknowledge I just want to acknowledge abahlangene nathi via uFacebook. those who are with us via Facebook. Siyamkela ngokuqinisekileyo umzi nosisi wakhe uOlo. We welcome Mzi and his sister Olo. Bangapha empuma. They are in China. Hallelujah. Amen. So sinalo makholwa ke aphaya. We have those brethren from that side. Sibe nabefundisi neefamilies zabo. We have pastors and wonke umntu oyipart and everyone who is part nongumhlobo and a friend we-Cross Power Ministries of Cross Power Ministries eBaton Rouge, USA. in Baton Rouge, USA. Yifemeli yethu le bazalwane engaphaya kwelwandle. That's our family from abroad. Ndicela sibabethele izandla. Let's give them a round of applause. La madoda la These men, andiphile isibindi evangelini. they've given me a courage in the gospel. Amanye andikancokoli nawo, Some of them I've not spoken to them, kodwa iintshumayelo zabo but their messages, their preachings zindiqinisile. has made me strong. Njengoba bazalwane sizama ke ngoku ukuwelela kwivangeli likaKristu, As we are trying to cross to the gospel of Jesus Christ siphuma ekuhlaleni ekufeni kuphela. and coming out from being death in the death only. Malibongwe ke igama lenkosi. Glory to the Lord. Malibongwe ke igama lenkosi. Glory to the name of Jesus. Sike safunda We read, land, we've learned, saphinde sayichitha into ebesiyifunda and we also corrected ourselves ngenxa yobabalo lukaYesu. because of the grace of Jesus. Kule weekend In this weekend, sizophinda ukufunda. we are here to learn again. Alibonge igama lenkosi. Amen. Uba liye lafika ithuba loba ndivuthe, If that time has come that I am on fire, kuyawube kukuthanda kwenkosi. it will be because of the will of God. Kodwa injongo yam kule weekend But my purpose in this weekend kukuba sifunde that kwakhona. we learn again. Sizawuthetha ke namhlanje, uqala namhlanje, We are going to be talking about from today ngentsingiselo yomnqamlezo. about the meaning of the cross. Sawuthi sidlule And we will cross, sithethe ngokubaluleka kokungcwatywa. then we are going to talk about the importance of burial. Sibuye sidlule And then we're going to continue sithethe ngentsingiselo yokuvuka. and talk about the meaning of resurrection. Ndifuna kule kwezi services I want from these services, siphume sihlaziyekile. I want us to come out renewed. Glory. Amen. Masithatheni iiBhayibhile zethu ke bathandekayo. Let's open our Bibles, brethren. Ndizawucela onke akathandaze. Bawo uNkulunkulu wethu ophakeme, wena wedwa ufanele isibongo sethu. Wena wedwa ulungile, wena wedwa uphakeme, wena wedwa unamandla. Nangomnye uNkulunkulu namandla onke usezawuthetha phezu kwethu. Nceda thina ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakudinga ukwakhiwa nguwe, siyakudinga ukwabiswa nguwe, siyakudinga ukukhokhelwa nguwe ngelizwi lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sifuna ukuliva ilizwi lakho lithetha neentliziyo zethu, Somandla. Sifuna, Somandla, ukuliva ilizwi lakho lincothula, lisakha, lidiliza, lomeleza, likhuthaza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha ukuze kulunge kuthi. Sidinga ukwakhiwa lilo ngoba sibana ngaphandle kwelizwi lakho asilutho, ngaphandle kwelizwi lakho asinakunqoba. Nkulunkulu wethu namandla onke, sicela, Somandla, sizawuthetha nathi sikuve, sihambe siyokwenza okuthethileyo phezu kobomi bethu sisaqala nje i-conference, in the name of Jesus, amen. Haleluya. Amen. Make ndithi, bathandekayo, asiwulahlanga umnqamlezo kaYesu. Let me say we have not changed from the cross. Kodwa into eyenzekile, What has happened is siwubeka endaweni yawo. we put it in its rightful place. Mandivule ezinkonzo ngelithi, Let me open these services by saying umnqamlezo kaYesu the cross of Jesus Christ, awusosiseko sevangeli. it is not the foundation of the gospel. Isiseko sevangeli nguYesu. The foundation of the gospel is Jesus. Amen. Kungona sizawushumayela indaba yomnqamlezo kakuhle. Now we are going to be preaching about the cross the correct way. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sithi ke apha kwintsingiselo yomnqamlezo, We are saying here in this meaning of the cross, uthetha ukuthini umnqamlezo? What does the cross mean? Okokuqala, First of all, umnqamlezo usizisele the cross brought, umnqophiso omtsha. it brought a new covenant. Haleluya. Amen. Umnqamlezo usizisele The cross brought umnqophiso omtsha. the new covenant. Haleluya. Amen. Nantso ke indawo yokuqala yomnqamlezo. That's where the cross belongs, first of all. Haleluya. Amen. Make sijongeni ke incwadi yamaGalati 4. Let's check the book of Galatians, chapter 4. Ndicele uverse 4 and verse 5. Mandilungise ke, bathandekayo. Let me correct this. Kule weekend, In this weekend, sizoyeka iBhayibhile ithethe. we're going to allow the Bible speak on its own. Nabazi ndithetha kakhulu, Even those people who knows me that I speak a lot, mabaxole kule weekend. you must just forget this in this weekend. Ndathetha, I speak. kodwa masiyeke iBhayibhile ithethe. Let's allow the Bible to speak on its own. Haleluya. Amen. According to umfundisi uAaron Greer, Ngokukamfundisi uAaron Greer, uthi into esiyenzayo epulpit, sitsho le nto uThixo ebehlele itshilo kakade. He says what we do behind the pulpit, we're saying what the Lord has already said. Haleluya. Amen. Alright, mandicele ke uverse 4 and verse 5 ngesiXhosa. Ndicela, okay, masiphumle nje, ingathi nanko oza kulamlela. Sizawufunda kumaGalati 4 phantsi kwesihloko ndaba esithi ubunyana kuThixo ngokukholwa kuKristu, verse 4. Lithe ke lakuzaliseka ixesha, uThixo wamkhupha weza unyana wakhe othe wazalwa ngumntu oyinkazana, ethe wazalelwa phantsi komthetho, ukuze abakhulule ngokubathenga abaphantsi komthetho, ukuze sikuzuze ukwenziwa oonyana. Haleluya. Glory. But when the fullness of time came, God sent forth his son, born of a woman, born under the law, so that he might redeem those who were under the law, that we might receive the adoption as sons. Glory. Amen. UYesu xa ezalwa, When Jesus was born, uzalelwe phantsi komthetho. He was born under the law, Kodwa kunguye loza nobabalo. But he came with the law, with the grace. Bekufuneke ngoku azalelwe phantsi komthetho But he had to be born under the law ukuze abakhulule abasemthethweni. So that he can set those people who are under the law Haleluya. them free. Amen. Thina esingengawo amaYuda, Us who are not Jews, ayikho kahle hle into esiyinikiwe yomthetho. There is nothing that we have been given of the law. Thina kahle hle asingeni ndawo emthethweni. There's nothing that we belong in the law. NgokweBhayibhile imithetho enikwe uSirayeli According to the Bible, the laws that were given to Israel, i-613. there are 613. Haleluya. Amen. Ethubeni Along the way, babona okay masiyeke i-603, and they said we must leave the 603 sidile ne-10 le. And then we deal with the 10. Ethubeni Along the way, babone abantu bakwele 10 i-wrong, and they even saw that this 10 is not right. Masisale nge-9. Let's just follow 9. Uyayibona indlela yomthetho. You see how the law goes? But kuba kuhle ukuba uYesu azalelwe phantsi komthetho. But it was great that Jesus was born under the law, Injongo and the purpose, ikukukhulula, it is to set free, it ikukuhlangula is to deliver abo baphantsi komthetho, those who are under the law, ukuze ke ngoku nasamkeliswe ubunyana. So that we can receive the sonship. Glory. Hallelujah. Xa uye eBhayibhileni yakho, When you go to your Bible, kuphela i-Old Testament kuqala uMateyu, the Old Testament ends and Matthew starts. Then kube nephepha eliphaya elithi New Testament. And there is that paper that's written New Testament. Kube ngathi ngoku And it's like ukuzalwa kukaYesu the birth of Jesus. kungenise umnqophiso omtsha. It has brought the new covenant. Ukuzalwa kukaYesu But the birth of Christ, akuzanga ne-New Testament, it didn't bring New Testament. But indlela abantu ababala ngayo ixesha, But how people count the times, balibala ngokuzalwa kukaYesu. They count it according to the birth of Jesus. Babesethi izinto zatshintsha xa ezalwa. And they saying things have changed when he was born. Kanti akho nto eyatshintsha wethu xa ezalwa There uYesu. was nothing that was changed when Jesus, the meaning of the law. Haleluya. Hallelujah. So ukuzalwa kukaYesu The birth of Jesus, akungomgca ohlukanisayo kwimbali yoluntu. It's not the line that A divided line. Dividing line. Haleluya. Amen. Kukufa kukaYesu okuhlukanisayo. It is the death of Jesus that is the dividing line. It starts where Jesus was born. Hallelujah. Ah, Jesus. So xa ufunda iBhayibhile yakho, When you read your Bible, once ufike kule ndawo ethi ukubethelelwa kukaYesu, when you get to a point where it says that the cross, the crucifixion of Jesus, ya yenza khona umgca ke. You must make a line. Iqala apho ke i-New Testament. That's where the New Testament starts. Wow, ngoba sithi umnqamlezo We are saying the cross usizisele i-New Testament, brought a New Testament. Usizisele umnqophiso. brought the new covenant, Umnqamlezo. The cross. Ah, Jesus. Yiloo nto xa esifa eKalvari, That's why when he died at the cross, kuthiwa kunento eyenzeka kwindlu yomnquba noba kwitabenakele. They said there's something that happened in the tabernacle. Kuthiwa ikhethini eyayivalile And the curtain that was dividing, so that singakwazi ukuyongena kwingcwele yeengcwele. That we may not be able to cross to the Hall of Holies. Xa uYesu esifa, When Jesus died, Woo! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kuthiwa ladabuka ikhuselo. New Testament beginning, Glory be to Jesus. Hallelujah. So ukufa kukaYesu The death of Jesus, kuqalisa i-change kwimbali yomntu. It starts a change in the days of a man. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I-New Testament, The New I'm Testament. sorry, umnqamlezo. Amen. Ndenzela ungawudeli umnqamlezo. I just want to make you not to look down on the cross. Phaya eGolgotha, Phaya eGolgotha. Kwavulwa indlela, yavulwa indlela ngegazi elophayo, ngegazi elophayo, senzelwa ikhaya, senzelwa indlela yokuba singene. The way for us to enter, Yavulwa eGolgotha. It was open at the cross. Yavulwa eGolgotha. It was open at the Golgotha. Woo! Ndingakwicala lomnqamlezo mna. I am with the cross. Hallelujah. I'm on the side of the cross. Uthi omnye xa icula, One once said, "I've come by the way of the cross. Oh, I've come by the way of the cross. It is nothing that I have done. It's the suffering of God's Son. I've come by the way of the cross." Uba kufike iSunday ndingagqibanga, hayi, ayizuvalwa, ndithi ipasile. If Sunday comes with me not finished, we're not gonna go home. Kuba kaloku nokudla ngoku kwezikhonzo kobe kuphelile. Because even the food will be finished. Ithi ke ngoku loo nto sizawufasta. And we're gonna start the fasting. Glory. Amen. Hebrews chapter 9. MaHebhere chapter 9. Thank you, Jesus. Hallelujah. Awungiphe 16 and 17. Kuba apho ukhoyo umnqophiso womyoleli, kufuneka ukuba kucace ukufa kwalowo unqophisileyo. Kuba umnqophiso uqiniseka bakuba befile. Ekubeni ungaze ube namandla xenikweni asadla ubomi lowo unqophisileyo. Nikhona bathandeka. Are you here, brethren? For where a covenant is, there must be of necessity be the death. There must of necessity be the death of one who made it. Amen. For a covenant is valid only Amen. when men are dead. Hallelujah. For it is never in force while the one who made it lives. Hallelujah. Akekho umuntu okwazi ukudla ilifa umnikazi lifa esaphila. No one can get the covenant while the one who owns the covenant still alive. Glory be to Jesus. Ipoint yami bazalwane My point is, ithi my point is, umnqamlezo uze the cross came, usizisele umnqophiso omtsha. it brought a new covenant. Nansi ipoint yami. That's my point. Xa sibheke ngokwam When we look, kuthiwa hayi khona ukuze isivumelwano sisebenze for a covenant to be valid, makubekho isiqinisekiso then there must be this sokufa kwalo owenzile lo mnqophiso. that the one who came with this must be dead. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Then Jesus, hayibo, uYesu wafa. And Jesus died. Glory be to Jesus. Amen. UYesu wafa. Jesus died. Ngokufa kaYesu By his death, kwenziwa iNew Testament ibe khona. and the New Testament was valid. Amen. Amen. Sithetha ngentsingiselo yomnqamlezo. We're talking about the meaning of the cross. Ndithe andizuthetha kakhulu andithi. I said I'm not going to talk a lot. Nangokunyana wolahleko wahamba wrong. And the prodigal son did something wrong. Wayofuna ilifa uyise saphila. He wanted his Inheritance. inheritance while his father was still alive. Xa uthatha ilifa umzali esaphila. When you take your inheritance while your parent is still alive, Andazi noba uzawuyazi na injubaqa. Kodwa uzawuba liphara. you will be like a para. Amen. Amen. Xa ufuna ukuthatha izinto zikayihlo esaphila nezikanyoko If you esaphila. want to take your inheritance while your parents are still alive, Ngeke ube right ebomini. there won't be nothing good that will happen. Hayi awuphathwanga awuqalekiswanga. There is no curse. But wenze into engenziwa. You did something that was not supposed to be done. That is why kuze sihlangulwe In order for us to be delivered, ukuze sisindiswe in order for us to be saved, ukuze singene emnqophisweni omtsha in order for us to enter into the new covenant, ukuze singene kwingcwele in yeengcwele order for us to enter into the Hall of Holies, bekufuneka kube khona ukuqinisekiswa kokufa komyoleli. There had to be the death of the testator. The death of Christ. Glory be to Jesus. Amen. Nikhona bathandeka? Amen. Nikhona. Luke 22 verse 20. Ndithe iBhayibhile mayizithethele kule conference. Ngoba kuba yes God. I said the Bible must speak on its own in this conference. Siya kwincwadi yaba Luka 22 verse 20. Luke 22 verse 20. Kwangokunjalo nayo indebe wayithabatha, kwakukhovwa ukudliwa, esithi, Le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam, eliphalalela nina. And in the same way he took the cup after he had eaten, saying, This cup is poured out for you, which is poured out for you. This cup is the new covenant in my blood. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Umnqamlezo The cross, ngumsebenzi kaYesu. it is the work of Jesus. Umnqamlezo The cross, ngumsebenzi kaYesu. it is the work of Jesus. Xa efika uYesu emhlabeni, When Jesus came into this earth, wathi xa ithetha nalo mamakhe, he said this to his mother. Anazi na uba ndize uzosebenza umsebenzi kabawo. Don't you know that I came to do the work of my Father? Xa elenge emnqamlezweni, When he was hung on the cross, uthi ugqityiwe. he said, It is finished. Umsebenzi ebendizowenza The work that I came to do, ndiwugqibile. I have done it. It's complete. That has already completed. Kodwa sisazama. But we are still attempting Abanye unyaka nonyaka some every year. basenza umnqophiso noThixo. They are still making a covenant with God, Noma badanga baye ecaweni, even if they don't go to the church. babhala phantsi izinto abazawuzenza kulo nyaka. They write down all the things that they will do in that year. Baba resolved ukwenza ezi zinto. And Ayikho phakathi komntu noThixo. it's not about a man and God. Iphakathi kukaThixo noThixo. It is between God and God. Umntu akangeni ndawo emnqamlezweni. A man has nothing to do with the cross. Noma ungafuna ukuya emnqamlezweni ngoku, Even if you can go to the cross now, awaziwa noma uke waya. they won't know anything about you. Because njengangoku Just right now, umnqamlezo the cross ngumsebenzi opheleleyo. is the finished work. Akho nto esezawengeza. There's nothing that needs to be added. Oh, hallelujah. Ayikho, There's nothing. ayikho. There's nothing. Kuba umnqamlezo Because the cross, ngumsebenzi kaYesu. it is the work of Jesus that is complete. Kodwa igazi likaYesu, But the blood of Jesus, the price of the cross, it is the price yomnqamlezo. lixabiso. It is the Le nto price. kuthiwa sathengwa ngenani. We are bought by the price. Xa uYesu esebenza eKalvari, When Jesus worked at the cross, ikhona into awayikhupha there's something that came out eyintlawulelo yomsebenzi awenzayo. that was appreciation. Hallelujah. Amen. Kodwa walikhupha, wayikhupha iprice. There was a price that came out, Eli gazi lakhe. which was in his blood. Hallelujah. Amen. Wena wahlawulelwa. You were delivered, Hey, Nkosi you were yami. redeemed.